Recording in progress สวัสดีครับ Oh no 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 I see some British saying this yeah and this one live streaming and live stream später. Verstanden. Okay, fertig.ไม่รู้นี่กดจะเข้าหรือเปล่า Yeah. No, we're gonna open from the line ครับอ๋อฟุตบอลเหรอครับฟุตบอลโลกเหรอหรือว่ายังไงผมไม่รู้เรื่องเลยรอบอะไรครับรอบแรกรอบคัดเลือกครับเห็นอะไรนะอาร์เจนตินาเขาแพ้ใช่ไหมครับแล้วก็ซาอุดิอาระเบียหยุดวันทำงานเลยเพื่อว่าให้ได้ฉลองใช่ไหมครับก็ผมฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วครับว่าประเทศไทยจะได้ไปบอลโลกครับจนผมจะล่วงหมดหัวแล้วครับยังไม่มีหวังเลยครับสวัสดีครับเชิญเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับตามสบายครับอีกสักพักหนึ่งครับห้องนี้เซ็ตเครื่องนานเพราะว่าเป็นห้องแรกครับแล้วก็อะไรอีกเนี่ยสายใช่ไหมthis one
โอ้โหซูมโอเคเอายังออกอีกเหรอเอาเท่านี้แล้วกันลืมนี่อยู่นี่ครับอุ้ยตายแล้วครับผมทำโดนของเขานะครับขอโทษครับไม่เป็นไรครับไม่ยอมเลื่อนลงเป็นรถกระบะหรือเปล่าฮะคนภาคโฆษณาเขาอย่างเงี้ยทำไมครับคุณรู้จักฮะเขาต้องแบ่งกาวเบรกกาวอ๋อก็ต้องอะไรเป็นในแบบอะไรอย่างเงี้ยป่ะที่ต้องอ๋อคุณจะไปสวมรอยใช่ป่ะฟอร์ดเรนเจอร์ภาค 2ใช่ป่ะครับเนี่ยที่ถอดเสื้อนี่คือจะไปโอเคOkay, good afternoon everyone. Welcome you to SCI33206. I'm not sure whether is there any person who want to join us in Zoom. Okay, ผิดต้องเปิดไฟล์604นี่เนาะ Save it right แล้วก็มีที่เพิ่งแจ้งมานะครับเป็นลีโอนะลีโอหมายเลข19นะครับศิวรานะครับลีโอนะเพิ่งแจ้งมาล่าสุดผมก็ไม่ได้ทำไฟล์ไว้ไม่ทันนะครับโอเคก็ระหว่างขับรถมาครับเขาเพิ่งแจ้งโอเคthe first person นะครับก็ไซริวนะครับไซริวนั่งหน้านี่เนาะไม่ต้องพูดจ้ะไซริวสบายดีนะไม่เป็นโควิดไม่เป็นไรนะครับโอเคคริสตินครับ
ยกมือรอไปแล้วนะคนนั้นใช่ไหมครับโอเคภูรินทร์ครับครับผมแล้วก็ธนกิจดีคุณใช่ไหมโอเคครับสิทธาครับสิทธาครับผมแล้วก็ยูจินไม่มาเลยเหรอเอ้าเดวิดไม่ใช่เหรอที่ยูจีนด้วยโอ้ my god ทำไมเยอะจังโคโรนาวิรุสคุณแบบว่าแพร่แจกกันที่โรงเรียนนี้ป่ะหรือว่าไปรับที่รอดอฮะที่โรงเรียนนี้ใช่ป่ะโอ้เขาเป็นก่อนเงี้ยเหรอเขาเป็นแล้วเขาก็มาเดินทั่วห้องอ๋อสอนคุณใช่ป่ะอ๋ออาจารย์อาลีอ๋อเคยเห็นโอเคเขาหล่อมันเกี่ยวอะไรกับเป็นโรคไม่เป็นโรคเนี่ยอ๋อมีเสน่ห์จำได้อะไรอย่างเงี้ยอ๋อหล่อไม่เท่าผมด้วยหรือว่ายังไงหรือว่าผมสู้เขาไม่ได้เลยยังไงผมหล่อด้วยปูนครับผมเป็นประเภทหล่อด้วยปูนคุณานนท์ครับคุณอานนท์ฮะเอ้ยไม่ใช่ดิคุณอานนท์อยู่แถวนี้ดินี่ไงเห็นครับเคยจำได้ผมสอบมีคุณอานนท์กับอัครนันท์เนี่ยผมจำได้เก็บไว้แล้วก็กิตติทัศน์นะครับกิตติทัศน์ก็จำได้กิตติทัศน์ครับโอเคคามิกครับคามิกครับผมแล้วก็ทัศน์ครับผมแล้วก็อัครนันท์เนาะอยู่นะครับแล้วก็กองทัพไปแล้วเนาะกองทัพโคโรนาไวรัสนะครับก็พารัชกรครับพารัชกรฮัลโหลเกิดอะไรขึ้นเมื่อเช้ามาไหมครับไม่ฮะเอาแล้วทำไมไม่แจ้งผมอ่ะเอาเหรอเขาอยู่ที่ค่ายเขาเล่นโทรศัพท์ไม่ได้โอ้มันอะไรขนาดนั้นถึงจะต้องแบบไม่ติดต่อไม่ได้ขนาดนี้โอ้มันไม่ใช่แบบอะไรกักกันแบบน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยครับถึงขนาดนั้นเลย alright the next one พระชัยครับพระชัยครับแล้วก็โคโรนาไวรัสนะชาคริสที่ปกติจะนั่งนี่เนาะชาคริสก็ไปได้เหมือนกันโอเคถัดไปนะครับก็จะเป็นนัชนนท์ครับนัชนนท์คราวที่แล้วหายไปสุภพงศ์ครับครับผมคราวที่แล้วเหรอคราวที่แล้วเขียนว่า absent อ่ะแล้วคุณไม่เช็คกับคราวที่แล้วมันจะได้เคลียร์กันว่าผมผิดหรือเปล่าผมอะไรเงี้ยคุณได้เช็คหรือเปล่าไฟล์คราวที่แล้วคะแนนเดียวนะไม่เป็นไรนะช่างมันนะสปอร์ตเห็นนะจำไม่ได้ครับอันนี้เป็นไฟล์เก่าคุณแก้ผมอีกทีแล้วกันคุณแจ้งผมมาทีหลังนะหาหลักฐานอะไรมาอย่างนี้นะครับเก็บไว้ผมจะได้แก้กับไว้ไม่ถ้าคุณต้องการให้มันตรงกับความจริงครับคุณก็ทักผมมาโอเคศิวราครับศิวราฮัลโหลอ๋อใช่ใช่เนาะที่ตะกี้นี่เองอันนี้สายพันธุ์ใหม่ล่าสุดกันเลยด้วยมีคนไหนที่แบบเป็น2 ครั้งแล้วบ้างไหมครับมีไหมในประเทศเป็น3 ครับอ๋อประเทศ3ก็ยังว่านะเขาแบบดุกดิกไม่ค่อยอยู่ห้องวันนี้เหรอเขาไม่มาเพราะเขาติดโควิดไม่เคยแจ้งไม่ค่อยอะไรเท่าคนนี้รู้แต่ว่าไปยกรั้วที่อะไรสน.พระราชวังครั้งหนึ่งผมจำได้วันนั้นสุรวิทย์ครับวันนี้ไม่ทำกิจกรรมนะครับสุรวิทย์กลับมาแล้วนะแล้วก็คันที่นันครับผมแล้วก็พัทรชัยครับธนชัยธนกิจทีคนตัวใหญ่โอเคครับหนีไปนู่นแล้วไม่นั่งกับ
กองทัพละคุณหนีไปนั่งนู่นเหรอพัชระโอเคแล้วก็ประเทศก็คือโอ๊ยไม่น่ามีรั้วบ่อยนะครับเข็มไหมโคโรนาไวรัสแต่ว่าถ้าไม่แจ้งไม่ติดต่อผมมาภายหลังนะก็จะครึ่งคะแนนนะสำหรับพวกที่โคโรนาไวรัสที่ไม่ได้อยู่ตรงท้ายไฟล์นะครับท้ายไฟล์คือเขาแจ้งมาแล้วบัณฑิตครับบัณฑิตโอเคยังอยู่นะโอเคครับนะครับคนที่ไม่ได้แจ้งหลังจากพวกนี้แล้วก็ศิวไลย์คนนะมีเดวิดนะครับเดวิดแล้วก็กองทัพน้องแล้วกองทัพแล้วก็ชาคริตก็ศิวลา4 คนนอกนั้นพวกถามจารู้ว่าแบบไม่รู้ไม่ถ้าสมมติแบบคนที่ส่งไอ้ผลตรวจโควิดปลอมรูปปลอมใช่ป่ะจารู้ว่ามันก็ไม่ทราบผมจะก็เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันผมจะให้คุณจะให้ผมยังไงผมยังไม่รู้เลยบ้านคุณอยู่ไหนจะให้ผมแบบแอบเข้าไปอยู่ในบ้านดูว่าคุณเป็นหรือไม่เป็นมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นความซื่อสัตย์มากกว่าคุณอาจจะใช้สิทธิ์โควต้าเป็นโคโรนาไวรัสทั้งเทอมก็ได้นะคุณส่ง2 ขีดมาทุกสัปดาห์อย่างเงี้ยก็ทำได้นะเพราะไม่น่ามีใครไปตรวจคุณที่บ้านทุกคนก็ต่างกลัวเชื้อโรคครับโอเคก็ผมก็อัดให้ตามที่ดร.เฟิร์สดร.โชคสลันเขาบอกนะแล้วก็เปิดห้องซูมให้ด้วยนะครับตามที่เราเป็นทางที่เขาตามสถานการณ์นี้ครับto M604 นะครับกองทัพไม่อยู่นะครับอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ของโรงเรียนเลยต่อไม่เป็นเลยของผมลืมพาสเวิร์ดไปแล้วด้วยนะครับถ้าใครมีของ student จะแจ๋วเลยนะครับของเพื่อให้ Wi-Fi แรงๆ student ยังใช้ไม่ได้โอเคไหมครับwe get to fourth right fifth chapter solid fluid and this right 2 or 4 this okay โอ้มันควรจะใช้นะผมเพิ่งจะบอกว่าผมเพิ่งสอบปริญญาตรีมาก่อนมาที่คุณเนี่ยแล้วผมก็รีบบึงขึ้นทางด่วนมาเลยเพราะว่ามันสอบอะไรสอบวิชาไฟฟ้าครับผมก็ใช้เครื่องคิดเลขกันผมยังอะไรนะก็ยังสอนอยู่ครับก็เขา30 กว่าชีวิตอ่ะเก็บไหมครับ2 ชั่วโมงครึ่งก็ให้ใช้เครื่องคิดเลขกันก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรไม่นะจานทางนี้จานบอกไปเลยว่าให้ใช้เครื่องคิดเลขแล้วครูโค้ชจานด่าผมอยากจะมาคุมสอบเองด้วยซ้ำไปนะคืออย่างเมื่อเช้าเนี่ยมีคนหนึ่งมี2 ข้อก็สอบไป2 ข้อทำข้อหนึ่งเสร็จออกไปสงสัยไปนั่งคุยกับเพื่อนข้างนอกเพื่อนบอกว่าน่าจะถามว่าข้อ2ทำไงปรากฏว่าเขารีบเข้ามาถามว่าอาจารย์หนูลืมว่าหนูทำข้อเดียวขอทำอีกข้อหนึ่งได้ไหมผมก็ให้ไม่เป็นไรก็ไม่ได้คิดอะไรมากเห็นไหมก็คงไปคุยกันอะแต่ว่าวันนั้นแล้วก็มีบางคนไม่ได้เอาเครื่องคิดเลขมาก็ให้เพื่อนที่ทำเสร็จเอาไว้ก่อนอะไปขอยืมเครื่องเขาผมก็อนุโลมได้คือถ้าผมคุมถ้าผมคุมสอบเองมันเรียบร้อยไม่มีปัญหาแต่ว่าที่โรงเรียนเขาไม่ให้ผมมาคุมนะครับไม่จ้าเพราะว่าผมต้องแยกห้องนี่แหละมันไปไม่ถึงทีละห้องผมก็ไปจัดการได้ไม่มีปัญหาแต่จะไม่ได้พร้อมกันโอเค let's get back to our จานนั้นมีเทอมเอาเข้าได้เลยนะผมก็พยายามจะเน้นย้ำอย่างนั้นนะครับโอเคมากโอเคno we need จดสูตรเดี๋ยวคนอื่นเขาจะไม่ยอมแต่ว่าปริญญาตรีผมให้ A4 เข้าได้โอเคไหมคุณจะจดวิธีทำอะไรก็ได้
คุณจะเสาไฟฟ้าคุณจะเอาสูตรเทอร์โมไดนามิกใส่เข้าไปก็ได้โอเคไหมมันไม่มีปัญหาครับโอเคI think we live at ห้องนี้ถึงตรงถึงตรงนี้เนาะที่เป็น continuity equations right and we have already calculated the velocity right from velocity at the Niagara Falls the horses through right okay we will go further beyond this topic and we arrive at this problem right นะครับก็ฟิสิกส์มันก็จะต้องทำโจทย์นะประมาณนี้นะครับผมถามเรื่องแลบแล้วนะครับเขาบอกให้ผมต้องเขียนรายละเอียดว่าจะทำแลบอะไรบ้างนะผมก็นึกว่าจะขอใช้อะไรรายละเอียดของแลบเขาก็ไม่ให้นะครับของโรงเรียนคนเดิมเนี่ยนะครับเขียนมาต้องรอครูโคห้อง5เดี๋ยวดูว่าคนนั้นน่าจะอำนวยความสะดวกมากกว่าแล้วถ้าเขาตอบมาเรามีรายละเอียดเราก็จะไปทำแลบกันโอเคไหมจะได้ไม่ต้องมานั่งนิ่งๆอย่างนี้นะคุณจะได้ขยับร่างกายทำอะไรบ้างครับโอเคwe have 1 liter right for the relation to the cubic centimeter which is 1,000 right and we have a water hose with the diameter 2.5 centimeter okay and it's used by gardener to fill 30-liter bucket the gardener noticed that it takes 1 minute to fill the bucket so we would get the water flow rate which is the fluid flow rate actually and let's introduce the nozzle. A nozzle is an opening cross-sectional area with 0.5 square centimeter is later attached to the hose. Okay, that's the second scenario. The nozzle is held so that the water is projected horizontally, okay, or parallel to the ground with the height 1 meter above the ground. So they want to know the distance when the water reaches the ground. Okay. And first we will consider the first scenario. ก็ไปดูที่สถานการณ์แรกก่อนนะครับOkay, the water flow rate will be this one, okay, 30 liter per minute, okay, because we let the time go by 1 minute and we can have the water of 30 liters, so the water flow rate will be 30 liter. Delta V by delta T will be 30 liter per 1 minute, right? Okay, and the diameter of water nozzle is 2.5 centimeter, so we can use the formula of continuity equation. V and times A equal to delta V by delta T. We know the ratio delta V by delta T. And if you want to convert it to the cubic meter, it's going to be 30 times 10 to negative 3, right? Cubic meter per 60 seconds, right? And you just manipulate this number, you're gonna get the water flow rate.
we need to find the velocity at the horizontal. And yeah, the cross-sectional area here is cross-sectional area could be found from the diameter, right? It's 2.5. So velocity 1 in the first scenario will be delta V by delta T by pi r squared. But your r would be 2.5 by 2, right? That's centimeter, so we need to be careful about it. 2.5 divided by 2 times 10 to negative 2, right? And square, because pi r squared, right? Oh, I need to draw first the formula. Pi by 4 d squared. You can say it's pi by 4 d squared, and you're going to get 4 times this number, 0.5 times 10 to negative 3 cubic meter by pi, and d squared is 2.5 times 10 to negative 2, right? In this case, you would get number 2 by 2.5 pi, and you move 10 negative 2 here, you get 1 by 10, right? 1 by 10. So you will get 2 by 25 pi, and that's okay. And if we look at the calculator, มันติดซูมอยู่ด้วยโอเคไหมครับ 2 pi 2 by 2 pi 2 by 25 pi, 0.025. Oh, it's not much, right? 0.025 and 5 again meter per second. That's the quantity in SI scale, right? And let's talk about our solution. Oh no, it's 10. What? My God, why? 5 times 10 to negative 4. Okay, and by A2, you don't have to find V1, you just find V2 immediately. This is V1, okay, but if we want to find V2, we can use the value of the not-so cross-sectional area directly, okay. This is V1, okay, but if you want to find V2, V2 times A2 will be equal to this one, okay, 1 by 2, 0.5, 5 times 10 to negative 4, right? And V2 will be this number, 5 times 10 to negative 4 by cross-sectional area, which is given by this one, okay, 0.5. That's the cross-sectional area of the not-so. Please note that this is the square centimeter. We need to write down 0.5 times 10 to negative 4 as well. Okay, so you can cancel the same number, 10 to negative 4, and you will finally get the value which is
a beautiful number. It's number 10, right? Meter per second. So let's draw the second scenario. Once the nozzle is attached to the hose like this, and we have the hose like this. Okay, so the water will flow in this way, and the horizontal speed V2 is what we just got before, 10 meter per second, and this nozzle is lies above the ground by height is 1 meter. So from what you learned in Mathematics 4, how could we find the distance? Of course, the water will move with the projectile motion, right? According to the projectile motion, and this is the ground, right? And they want to know the horizontal distance. This one. What is the distance d? Horizontal distance d here. We know the initial speed, right, as 10 meter per second, and of course the initial speed along the y-axis will be 0, right? Uy will be 0 meter per second because this hose is arranged in the horizontal way, parallel to the ground. There will be no initial speed along the y-axis at all. All right, but what could we get? We can get the first relation from the horizontal portion, because this is the constant speed, 10 meter per second. So the total time that will last during this motion will be simple, right? V is d by t, right? And we're gonna get this is V2, T will be d by V2. V2 is known, is number 10, So the total time that lasts for this movement will be t, which is the d by 10, So let's continue our story here. We have initial speed at u, y, right? And we know the height. So we're gonna use this formula is equal to u t plus 1 by 2a t squared, right? Once the s will be the distance along the y-axis, this will be h, which is number 1. Ut is uy, it's equal to 0. There will be no term, this term will doesn't exist. We're gonna have 1 by 2, and the acceleration will be g, right? It's gravitational, approximate 10 or 9.8, right? Meter per second square. And we're gonna have here 1 by 2 g t squared. You will get this formula. But unfortunately, t is d by v2, right, which is number 10. We're going to get on the right side here 1 by 2 g and d by v2, right, square. And you can find d right now from this relation, right. H is what we know here, number 1, right. So we move everything to the left hand side,
you will get 2h by g, right, time v2 square, right, and it's equal to d square, right, and if you want to find d, you just take the square root of that, so d will be ขออนุญาตเอาไม่ถึงด้วยครับไปไงดีเดินอ้อมใส่ริ้วแล้วกันครับปลั๊กสายพลุงพลังนะครับโอ้โหตั้งใจเรียนกันทั้งนั้นเลยนะคุณซีเรียสกันทั้งนั้นเลยดูหน้าจอคุณแล้วดีก็ดีครับโอเคมากไม่ต้องไปร้านนะสมัยนี้เล่นบนมือถือตัวเองเลยสมัยผมต้องซื้อเมมโมรี่นะแล้วก็ต่อที่ร้านนะครับมีหน้านะครับโอ้พก power bank ต้องเสียบปลั๊กนะครับมือถือหรือว่า iPad คุณถูกใช้ตลอดเวลานี่เอง alright you just solve that equation โอเคโอ้โหหมดหนึ่งข้าวยังไม่จบข้าวแรกเริ่มจบyou will get d equal to square root 2h by g, right, and times v2. Okay, of course we know square root 2 times number 1 meter by g, which is 9.8, right, and v2 is number 10, right. Just leave it into the calculator. Okay, เอาลืมเปิดซูมให้อีกจอไม่ขึ้นนะก็จะได้เท่าไหร่v2 square root 2s by a is going to be 0.45. Okay, it's equal to 0.45 to then times t, right? It will be 4.51 approximately meter, okay, in the horizontal way, right, along the ground. Okay, you get the distance, horizontal distance as 4.517. Okay, now let's go to the next topic, which is Bernoulli's equation. This is the Bernoulli's equation, right? He is a switch physicist, actually. He derived the expression that relates the pressure of the fluid to its speed and elevation. Okay, it also includes the effect of the potential energy, rho gh, and something like that term. And Bernoulli's equation is a consequence of energy conservation as applied to an ideal fluid. Okay, to derive the Bernoulli's equation, we need a few assumptions. The first one is that the fluid is incompressible, so the volume of the fluid cannot change, okay, during this motion. And there is no viscosity, there is no friction between different layers of fluid. And the fluid flows in non-turbulent way, okay? There is no complicated motion happen that take place in this motion. It's steady state, it's constant speed, okay? There is no acceleration, okay, manner. Okay, the Bernoulli's equation can be expressed as three terms. Okay, the pressure term, the potential energy term, and the kinetic energy term, which is 1/2 rho v square. Okay, for the constant, each term, each side will be the same, right? Each point would have the same value of this summation, and it's correspond to a constant. Okay, Bernoulli's equation
can be interpreted as follows. The pressure P, this one, the pressure P, kinetic energy per unit volume, which is 1 by 2 rho V1 square or V2. And the potential energy term per unit volume, rho Gy, has the same value at all points along the same streamline. Okay. During the flow, the summation of these three terms will be equal to every point in that motion. Okay. One of the application of the Bernoulli's equation is Venturi effect. Okay. Venturi effect refers to the decrease of static pressure in the fluid flow, in the flowing fluid with the increasing flow velocity due to energy conservation. Once you have the hose or the pot like this, the fluid flow from left to right at the location number 1 and the location number 2. The location number 1 has a greater cross-sectional area than the location number 2. Okay, you get the pressure here, P1, which is quite a lot. Okay, with velocity V1, and V2, when it passes through the area number 2, you get lower pressure, but you get more speed. Okay, why we have more speed? Because the length of the vector here is shorter than the length of this vector, so V2 has more speed than V1. Okay, but unfortunately, once the energy is dedicated to already the kinetic energy or to the speed, the pressure should be lower, okay, because some of the energy has been allocated to this one. Okay, and this one doesn't have so high speed, or most of the energy will be kept in terms of pressure right here. Okay, that's the meaning of Bernoulli's equation. Okay, there will be no difference in potential energy because this device lies in the horizontal way. It has the same height of fluid flow, so there will be no effect from rho Gy or rho Gh. Okay, in reality, here, this has low velocity, low motion velocity, and the pressure is quite high. The needle is pointing to number 5 bar or bar. Okay, and here the needle just points to the place which is less than 5 bar, but the air or the fluid would have more velocity or more speed in this narrow part. Okay, narrow hollow. All right. If you don't believe that, that is another way to measure the pressure, except from looking at the different numbers on the gauge. Okay, on different gauges. Here is the bigger pipe and the lower pipe, right? You're gonna have more or higher velocity here, higher speed. This would be lower speed, right? Lower speed area. Yeah, of course, the energy is kept in terms of pressure. This side would have higher pressure, and here the energy is allocated to motion, to the speed. So this would have low energy for the pressure, so that's why they get lower pressure. In this side, they just join these two locations by a pipe, okay, with a shape like this, and they just fill in a fluid, any kind of fluid. Because this side has higher pressure, they are going to push the liquid, okay, this one up, and this one at this location they would have the same value of the pressure, because the pressure, as you have learned before, the pressure at this point will be the summation rho Gy times the pressure of this thing, right? Yeah, that's the Venturi effect.
ผมเตะสายแล้วหรือเปล่าโอเค another one is what you may have seen โอ้แล้วเราต้องไปดูงานไหมการบินไทยอะไรอย่างเงี้ยไปดูไหมเพื่อว่าจะได้เข้าใจคอนเซ็ปต์นี้ไปดูที่อะไรนะขอไปดูที่ไม่ใช่ปรมาณูเพื่อนิวเคลียร์เขาก็ไม่อนุญาตคุณอีกกลัวว่าคุณเป็นหมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยเก็บไหมครับก็มันโดนรังสีอัลฟาเบต้าแกมมาครับห้องนี้ไม่ได้ฟังคุณครูจอยเล่าฟังเนาะครูจอยเป็นครูโคของห้อง605เขาบอกว่าเพราะว่าผู้ชายมีอวัยวะเพศอยู่ข้างนอกก็เลยไปดูตรงห้องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ได้แค่เขาอยู่ไม่ให้เกิน20 นาทีไม่งั้นเดี๋ยวคุณอวัยวะเพศของผู้ชายจะถูกรับรังสีมากเกินไปแล้วจะทำให้มันไม่สามารถทำงานได้อย่างถูกต้องพอทำงานไม่ถูกต้องมันก็จะเป็นหมันคุณก็ไม่สามารถสืบพันธุ์คุณพ่อคุณแม่คุณก็จะไม่มีใครสืบนามสกุลคุณโอเคไหมโรงเรียนก็เลยไม่ให้ไปโอเคไหมครับแต่ถ้าไปดูเครื่องบินผมว่ามันไม่น่ามีอันตรายมั้งก็จะได้ดูลิฟต์ก็ไปดอนเมืองเงี้ยโอเคไหมดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิเงี้ยก็ไปดูโอเคyeah there you would have lower you would have more higher speed right here you would have lower speed okay with higher speed you're gonna have lower pressure with lower speed you're gonna have high pressure so there will be lifting force because of the pressure difference between top and bottom of the wing of the airplane okay we arrive at a problem that is related to the wings of the airplane. Okay, we are going to calculate something about the airplane, the weight of the airplane, and the lifting force on both sides of the wing, at both wings of the airplane. Okay, let's draw the airplane like this. This is the shape of the airplane, and here is the wing, right? And yeah, of course the air will flow in this way, right? Near sighted, no, it's not something related to the airplane. I'm sorry for that. น่าจะข้อถัดไปนะ Okay. Near sighted lift fires at a capital นะคำว่าเชอร์ลิฟนี่ก็คงเกิดอยู่ประเทศเดียวประเทศอะไรเชอร์ลิฟประเทศอเมริกาคุณเคยดูหนังคาวบอยปะประมาณนั้นที่ใส่หมวกเท่ๆแล้วก็อเมริกามันจะไม่ได้ว่าประเทศเขานะมันจะเถื่อนๆไงสมัยนั้นคนอพยพไปก็เลยต้องมีนายอำเภอใช่ป่ะเป็นผู้ดูแลรักษาสันติราษฎร์เป็นนายอำเภอก็เหมือนเป็นตำรวจไปด้วยนะโอเคมันก็จะมีหนังฮอลลีวูดหลายๆเรื่องที่แบบว่านายอำเภอไปต่อสู้ยิงขี่ม้าขี่อะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมสู้กับโจรอะไรก็มีหลายเรื่องใช้ปืนกันเยอะนะครับทุกวันนี้ก็ยังใช้ปืนกันเยอะนะครับที่ United States of America okay he's trusty six shooter okay he has a team like this and fortunately the wrestler the bullet missed the team and penetrate the town water tank เขามีทีมยิงปืน6 คนพยายามยิงผู้ร้ายแต่ว่าลูกกระสุนไม่โดนผู้ร้ายนะครับถ้าลูกไปโดนแทงน้ำนะครับโอเคไหม penetrate the town water tank แทงน้ำที่ใช้เลี้ยงคนทั้งเมือง causing a leak in figure 8 okay this one okay the piece the bullet just hit the wall of the tank and it's gonna create a hole like this okay the water will start to flow okay the top of the tank is open to the atmosphere so we have P0 which is 1.015 or something like that okay determine the speed at which the water leaves the hole here when the water level is 0.5 above the hole so the height here is 0.5 okay and where does the stream hit the ground
if the hole is 3 meters above the ground, okay, here the hole is 3 meters above the ground, and they want to know how long this water flow will be far away from this wall of the water tank. Okay. Okay, let's find the speed first from this setup. All right, we have two locations, location number 1, location number 2. Okay, and of course, this problem emerges at the topic of Bernoulli's equation. We're going to use Bernoulli equation. But please note that if you don't know that idea at all, here we are involving the pressure of the air, right, of the air, which is a gas, and we have rho gy, okay, which is potential energy. We have 1/2 rho v squared, okay. We assume that the velocity of this fluid flow is nearly 0, okay. The tank is very large, so the water level that is decreasing has almost 0 meters per second. We're going to assume that. And here we have 1/2 rho v squared, okay, which is the velocity here, and rho g y, okay, rho g h here, and pressure as well, right? Pressure P0, because it's open to the air, so the pressure caused by the air will also has the effect to this location. All right. But P1 will be equal to P2, which is P0, right? The Bernoulli's equation will reduce to this one. Okay, let's write it from the first location, P1. In the first location, P2, let's say P2. P2 will be P0 plus 1/2 rho V2 squared, but V2 is almost 0, right? Plus rho gy, but rho gy there is no height at all, so it's going to be 0, right? That's the Bernoulli's equation. Total energy at the second location, and in the first location we're going to have also P0, right? Because it's also connected to the air at this open hole. Plus 1/2 rho V1 squared, and plus rho gy, which is h at this location, right? The height is h. Because we share the same value for the pressure on both sides, we can cancel. And they want to know V1, right? V1, what's that? This term will diminish, right? Will disappear. We simply solve this equation. We get 1/2 rho V2 squared minus rho GH, which is equal to 1/2 rho V1 squared, right? So V2 squared is still unknown to us, I think. We don't know V2, right? The speed. V1 will be square root 2g. 2g y1 minus y2.
That is h, right? Okay. Yeah, we assume that rho g h1 by 2 rho v2 1 2 this is the height of y1 or y2 height of y1 y2 y1, right? And we move it move it to the left hand side. You will get we assume that V2 is almost 0, right? V2 is almost 0. V2 tends to 0. So this term will disappear, tends to 0. Once you move rho gy1 to the left hand side, you get rho gy2 minus y1 equal to 1 by 2 rho v1 squared. Okay, we have a common term which is rho. We can cancel rho on both sides of this equation, and v1 could be found from the square root of g y2 minus y1, which is h actually. Okay, square root g 9.8, and the height is 0.5. So this one will be 0.5. 49, square root of 49, right? Huh? Or 2 as well, right? I forget number 2. 2 and 2, right? So it's square root of 2 and 49. So it's going to be 7 square root 2. And you know square root 2 is 1.4. It's going to be 9.8. 3.1. So it's number 1. Right, square root of 9.8 actually. 9.8, and it's equal to 3.13 approximately meter per second. That's the horizontal speed from the hole which is created by the bullet here. Okay. And they want to know, again, the horizontal distance. We are going to follow the same way. This is the tank, right? The water will flow like this, okay, to this, to the ground, and here will be the distance that we want to find. And there is no initial speed along the y-axis. Uy again equal to 0, but ux is what we get here, approximately 313. So the time that lasts for this movement will be d by v, right? The time t will be d, which is unknown, by v, which is 313, right? Approximately. And along the y-axis motion, we're going to use the same formula. Okay, d will be square root 2h and g times v2. Okay, h will be 1 by 2g d by v squared, and you cancel it for d.
D will be square root 2h by G times V2. Okay, V2. Yeah, we know V1, right? No, it's not V2. It's V1. Square root of 2 times h, which is 0.5. Oh no, height here is the height from the hole, right, which is number 3. It's number 3. Divided by G, which is 9.8. And times V1, V1 is 3. 1, 3. Okay, you get the answer. Okay, times this one, right? It's equal to 245 meter. Okay, it's around 2.5 meters away from the wall of the tank. Okay. Now we are talking about a large pipe with cross-sectional area of 1 square meter, distance 5 meter, and narrows to 0.5 square meter. Okay, distance means the length of that pipe. Okay, let's draw the pipe so that you can better understand what is going on. At the bigger side, you have the cross-sectional area as 1 square meter, and in the smaller side, you have the cross-sectional area as 0.5 meter. So here, A is 1 square meter. A is 1 square meter. And here, A is 0.5 square meter. And the length here is 5 meter. Okay. And I hope so. Let's check. It's stable to like the, it's no, it's with the height of h is 5 meter, right? Distance 5 meter means the height difference. Okay, not this shape. Sorry for that. Height is 5 meter, I think. Y1 minus Y2. Yeah, 5 meter. Okay, we have this shape, not this one. Still. Okay, there is also height difference between both cross-sectional area. Okay, let's use the first continuity equation. V1 times A1, that's the water flow rate at the first, at this location, will be equal to velocity at the second location, the cross-section at the second location. Okay, you get this relationship from the continuity equation. And from the Bernoulli's equation, at the first location, you get P0. A second location, P0.
plus rho G Y Y1, okay, plus 1 by 2 rho V number 2, not 2 square, right? Okay, and on the right side we have also P0 because this end is attached, is connected to P0. We assume that the difference here is not so much, only 5 meters. There is no difference of atmospheric pressure P0. Plus rho G Y1. Okay, this is the height Y1. And times 1 by 2 rho V1 square. Okay, rho V1 square. What is the question, please? The speed of the water leaving the pipe. Okay, we're gonna find V1. We need to find V1. What is value of V1? Okay. Of course, you can say the P0 can cancel each other, and we move rho Gy1 to this side. You get rho G Y2 minus Y1 plus 1 by 2 rho V2 square. Rho V2. But V2 will be V1 times A1 by A2, right? It's A1 by A2 square and velocity also V1. V1 square. That's V2, right? And on the right side we have 1 by 2 rho V1 square. Okay? And once you move this term to the right hand side, you will get a difference of something. Here you have rho GH, okay, which is the height. And you have here 1 by 2 rho number 1 minus A1 by A2 square. And it's going to be multiplied further by V1 square. All right. If you want to find V1, just move this term to, okay, moment. We have the common term, which is rho, the density of this fluid. We can cancel that. V1 will be 2GH divided by 1 minus A1 by A2 square. Okay. And we take the square root, right? Because this is V1 square. So square root of this. Okay, it's time to substitute the value. It will be square root of 29.8, and the height is 5 meters, I think. 5 meters by 1 minus A1 is bigger. A1 is bigger, which is the 1 square meter. 1 square meter and 0.5 square meter. A2 is square. So you get square root of 9d8. Right? And this will be why it's A2 is bigger, right? A2 is bigger, so this is 0.5. A2 is bigger. This is 0.5 by 1. So you would have 0.75, and take the square root. Right.
Okay. Yeah, and that's it. 7 point something. Blah, blah. Okay. From the calculator, we get the answer like this. Square root 98.075. K2 GH1 minus this. Yeah, you get 11.4543 meter per second. โอเคขอดูนะมีคนเข้าไหมอยากเข้าสู่ไม่มีนะโอเคไหมครับเขาให้เปิดห้องสูงไว้ได้ครับโอเค that's V1 the horizontal velocity เดี๋ยวมีข้อต่อไปนะคุณมาช่วยทำหน่อยนะครับแจ๋วมากโอ้ Okay, that's the speed of the water that leaves the water pipe here, V1. Okay, we arrived at this example so that you can better understand. Water enters a house through a pipe with inside diameter 2 square centimeter. โอ้เราถึงจุดสุดท้ายของบทนี้ของอันนี้แล้วนะครับโอเคไหมโอ้ผมว่าคุณไม่ต้องทำเพราะข้อนี้มันซับซ้อนครับเดี๋ยวผมทำเองดีกว่างั้นออกมาทำครับนะหรือแรนดอมหรือว่าไงแรนดอมนะข้อนี้ออกข้อสอบด้วยนะเท่าที่จำได้นะครับโอเคrandomization right from all of you right from all of you มันโปรแกรมมันมันต้องใช้เครื่องคิดเลขจริงๆในเว็บไซต์มันไงไม่รู้นะครับโอเคไหมเท่าที่ผมใช้ประสบมาเนี่ยนะครับran VR 26 right times โอ้แล้วคนโคโรนาไวรัสจะทำไงดีran 1,1 right 1,1 like this okay here okay here now let's try 18 คล้ายหมายเลข18คล้ายหมายเลข18ฮะไปยื่นวิศวะจุฬาหมายเลข18เหรอติดแล้วด้วยก็ต้องย้ายที่เนาะย้ายไปเรียนนู่นนะครับไม่ไกลจากที่นี่มากใช่ไหมครับไม่ไกลเนาะ18สุภพงศ์คนไหนโอ้นี่ได้คนเก่งละจะไปเรียนวิศวะเก่งไหมครับจุฬาด้วยเนาะโอเคโอ้ไปที่โจทย์ครับthis one right okay so right okay look at this figure okay the town supplies the water through this pipe okay the blue or the cyan one okay this is the main pipe and this pipe is connected to bathroom, to toilet, to the kitchen, and because this house locates in the United States, right? The weather is quite cold. The house needs to use the hot water as well along this magenta or the pink line here, and this is another system of the pipe. Okay, another set of the pipe. Okay, at the water tap you would have both cold water and hot water, all right, and also in the bathroom, right. The detail is the following. Outside the house we have 2 centimeter pipe. Okay, that's the
I think the diameter, and inside the house the diameter is smaller, it's only 1 centimeter pipe. Okay, in the second floor, and the difference between the first floor and the second floor and the first floor is 5 meter, okay, of height. And this is hot water tank. The hot water is going to be supplied through this pipe. Okay, those are the quantities of diameter. At the gate pressure 4 times 10 to 5, that's the pressure inside this pipe, okay, and that pipe as well. That's P, right? And yeah, that's all all the information เชิญเลยครับลบเลยครับข้อนี้ละเอียดเลยครับให้อะไรก็ให้พรแล้วกันเก็บไหมให้พรให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในอนาคตใช่ไหมครับทำงานมีครอบครัวมีบ้านมีอบอุ่นเป็นที่รักของคุณพ่อคุณแม่แล้วกันนะวัยนี้เนาะโอเคเคยบวชครับเขาให้มาสอนวิชาฟิสิกส์ไม่ใช่มาสอนวิชาภาษาบาลีโอเคครับthe flow speed and gate pressure in the bathroom, okay, when the flow speed at the inlet pipe is 2 meters per second, right? 2 meters per second. ผมทำไงให้มันเล็กๆที่คุณจะเห็นแบบทั้งคู่อย่างนี้แล้วกันได้ไหม2 centimeter and the inlet speed is 2 meters per second ก็คือน้ำเข้าตรงเนี้ย2 เมตรต่อวินาทีนะครับแล้วก็ออกเป็น V2 นะเขาให้ตำแหน่ง first location second location ตำแหน่งที่1คุณก็ห้อยตามนี้แล้วกันนะ V1 นี่2 เมตรต่อวินาทีเขาบอกข้อมูลมาตรงนี้นะครับแล้วไอ้ท่อข้างนอกมันเท่าท่อข้างในเลยข้างนอก2 เซนติเมตร diameter ข้างใน1 เซนนะครับ D row AB right and the height is 5 meter โอเคความสูง5 เมตรตรงนี้ความสูง5 เมตรแล้วก็มีอะไรก็มี P เทอม P เทอม kinetic ใช่ไหมเทอม potential นะokay H1 H2 difference is 5 meter and P is the gate pressure right they want to know and 1/2 okay you use the continuity equation right อันนี้ใช้ continuity equation โลเดียวกันก็ตัดเนาะโอเคครับ V1 การเลือกเขาดูข้างบนV1 is 2 meters per second okayคุณยังไง A ก็คือ2กันเลยใช่ไหมมันเปลี่ยนจาก2เป็น1ตามได้ลงเลยใช่ครับเปลี่ยน2เป็น1ที่ตรง water meter ใช่ครับ diameter 2เป็น1นะครับโอเคไหมso V2 could be found from the continuity equation right that's pi 2 square right that's pi 1 square right whether the unit is SI or not we don't need to worry about it right so 2 square by 1 square is going to be number 4
and the inlet velocity is number 2, right? So you're gonna get 8 meter per second for V2, right? The output, the outlet. So let's check. Okay, V2 is 8 meter per second, right? ปมมือให้เพื่อนนะ V2 ถูกแล้วนะครับ โอเคไหม Okay. The next one is the gate pressure. Okay, you need to find the gate pressure. Here you have the gate pressure of 4 times 10 to 5. ตรงขาออก4 คูณ 10 ยกกำลัง 5เนาะขาเข้าเท่าไหร่ไม่รู้เขาอยากถามโอเคไหมก็ฝั่งขวามันต้องมีอะไรบ้าง row A ผมต้องทำอันนี้2เป็นวันนี้this is V1 right V1 is 2 meter square so it's number 4 why you use 64 I don't understand V1 is 2 meter per second, right? You need to substitute V1 by 2. Okay. But anyway, row, we need to deal with row as well because we cannot cancel, right? 2 square is 4, right? 2 meter square. And 1 by 2 row, or V1 is unknown. Sorry, P1 is unknown. ขาเข้ามันไม่ทราบไม่ใช่เหรอแล้วมี4 คูณ 10 กำลัง 5 ฮะอ๋อ in the bathroom right 4 คูณ 10 กำลัง 5 คือขาออกใช่ป่ะ inside diameter คือตำแหน่งนี้มี 4 คูณ 10 ยกกำลัง 5 pressure V1 P1 okay and 1 by 2 row V2 square, right? V2 is what you have got here, which is 8, right? And P pressure at the bathroom is what they want to know, right? No. You need to have also the rho GH term. อันนี้ผมจะหาตรงนี้ก่อนใช่ไหมเอาแล้วได้มันต้องบวก rho GH เลยเพราะว่ามันเป็น potential energy V2 I think rho GH should appear here at this side เพราะว่าข้างไหนมันสูงกว่าอันนี้มันสูงกว่าฮะพลังจากตรงนั้นหรือผมเลื่อนตรงนี้ไปน้ำมันไหลจากนี่ไปแต่ว่าตรงนี้มันจะต้องมีพลังงานสักไงเพราะว่ามันอยู่ต่ำกว่าแสดงว่าพลังงานสักต้องกองอยู่ก้อนนี้จุด 1 plus rho GH right H is 5 or something like that okay ก็มือได้ไหมอย่างนี้มือก็ได้นะฮะ rho is 10 to 3 right 1000 G approximately 9.8 or 10 up to you H is 5 meter okay Okay only by hand right แล้วคุณก็ย้ายมาลบเนาะปึ๊บ50,000ใช่ไหม50,000บวก 2,000 บวกโอ้โห400,000อะใช่ไหม450,000 2,000 ลบ 32,000 ใช่ไหมครับ 4.2 oh only by hands right very good 3.21 10 to 5 นะครับก็ประมาณนี้เขาเอาไอ้ไปฝั่งแต่ว่ามันก็ติดลบเขาก็แทน h ด้วยติดลบเห็นไหม
ก็ฝั่งเนี้ยคุณก็ถูกแล้วคุณเป็นบวกไงคิดเหมือนกันคิดเลขตรงนี้ถูกหรือเปล่าเนี่ยหรือไม่อาจจะเป็นเพราะเขาใช้ 9.8 ก็ได้นะแต่ว่ามันไม่น่าต่างขนาดนี้นะถ้า 9.8 กับ10กันก็ไม่น่าต่างขนาดนี้อันนี้อะไร400,000ใช่ไหมครับ400,000เหมือนกันของคุณเท่าไหร่400,000อันนี้400,000นี่ไงแล้วก็เทอมนี้5อะไรนะ400,000อันเดียวกัน20,000มาจากอะไร20,000มาจาก kinetic energy ใช่ป่ะนี่นะ20,000 2,000 ดิ2,000เนาะ2,000ขอโทษครับ2,000ถูกแล้วอันนี้2,000แล้วก็ก้อนอีกก้อนนึงก็คือ8คูณกับอันเนี้ยเท่าไหร่อ่ะ64 32 32,000ลบ 32,000ใช่ไหมเนี่ยผมย้ายมาเป็นลบ30ลบ30แล้วก็3เป็นลบ3คูณ10แล้วก็10คิดเลขถูกนะหรือไม่งั้นก็ต้องลองเครื่องคิดเลขนะครับโอเคไหมโอเค the time is over okay don't worry about that ไม่เป็นไรคิดว่าน่าจะถูกนะครับโอเคไหมคอนเซ็ปต์น่าจะได้อยู่ให้คิดประมาณนี้นะครับ so we finish this problem oh there is also another calculation the time that we need to fill the water into the bathtub ใส่ไปคอนเทนเนอร์100 ลิตรใช้เวลาเท่าไหร่แต่ว่าเวลาหมดละเดี๋ยวอาจารย์อีกท่านนึงเขาจะว่านะครับก็ please clap our hand to your friends contribution ครับขอบคุณมากครับโอเคครับขอบคุณสุภพงศ์ครับโอเคมากโอเคsee you on Friday right พบกันวันศุกร์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับเก็บของก่อนนะครับโอ้ใครพับนกนี่นะครับมีไปจุฬานะแล้วก็มีไปมาฮิดลก็มีใช่ไหมตรงนี้นะครับก็มีไปลาดกระบังนะเห็นไซริวสนใจไปลาดกระบังเองอุ้ยจะเรียนปี 4เลยใช่ไหมครับปี 4สวนกุหลาบเลยเนาะ alright ก็ประมาณนี้เก็บของกันนะครับโอ้ผมต้องเซ็นเล่มนี้ให้คุณไหมครับเล่มนี้อยู่ตรงไหนเอ่ยวันเดือนตรงไหนครับโอ้มีหนีบไว้เลยนะครับ integration what 23rd right นี่นะครับแล้วผมยังไงปากกาอันนี้มันจะใหญ่ไปฟิสิกส์เนาะไบโอBernoulli's equation ชื่อนักเรียนนี่ขาดต้องเขียนด้วยเหรอโหมันเยอะผมเขียนให้ครับBernoulli equation แล้วก็ใส่เซนใช่ไหมโอเค thank you ขอบคุณครับฝากยกกล้องไปให้ด้วยนะครับฝากยกโทรศัพท์ไปให้หน่อยนะครับ
อะไรนะครับ ใช่ครับ ถึงประมาณทุ่ม2 ทุ่มครับ รถติดครับสวัสดีครับ เนื่องจากคนเอเปกมีคนโควิดนะครับ เขาให้ผมเปิดห้องซูมนะครับ โอ้ไม่ครับ โอ้ไม่ได้ไปไหนเลยครับ มังโก้ ทำงานวิจัยครับ เฮ้ยมันเอามังโก้ใส่ดิมังโก้คืออะไรมังโก้เป็นจีโนสโคลมอะนะทำไมบอกมังโก้เป็นจีโนอ๋อก็เป็นจีโนสโคลมังโก้มันเอาไว้หลอกคนอื่นได้ต้นอะไรที่โอเค เทส1 2 1 2 3ไม่ได้เปิดไปใช่ไหมno this one มันเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอใช่ไงใจมิวมันไม่พอใจกับเขาก็ไม่งั้นเราส่งอย่างนี้เลยเหรอต้องเซฟผิดเองนะนี่แชร์โกรธอะไรแล้วก็กดแอดงั้นเดี๋ยวขออนุญาตถอยไปอีกนะครับ เพื่อว่าเพื่อนจะได้เห็นจอนะครับ rotate oh no ยาวข้างอะยาวด้านข้างอะยาวด้านข้างแล้วไม่รู้สิแต่มันไม่เขียวมันไม่ขาวด้านข้างเพราะเดี๋ยวกูจะไปตัดทิ้งเลยเดี๋ยวโดนด่าเขาไอ้ครั้งที่แล้วเขาสองเลยที่ยังโดนจับไม่ได้ คุณเรียนศูนย์ไหนกันครับรอดอ ขายอย่างเดียวเลย ศูนย์ที่วิภาวดี โอ้ มันก็ไกลจากนี่มากเลยครับ เวลาพัก 10 นาทีถึงนะครับ อ๋อ เขาเอาแบบมาเรียนแล้วเขาก็ขายอย่างเดียว อ๋อ คุณอยู่คอนโดกันใช่ไหมครับ มันเป็นช่วงที่คอนโดกล้า เขาไม่เขาไม่รับมันเขาไม่ขายเขาไม่บอกเนี่ยเลยแค่เอาไว้
somehow like this โอ้ไม่ไหวครับ14อันนี้ยังใช้ดีอยู่เลยครับผมใช้ iPhone 13 ครับอ๋อก่อนนี้ยังใช้อยู่เลยครับ iPhone 5 ครับแต่ว่าไว้รับโทรศัพท์เฉยๆครับมันอัปเดตอะไรไม่ได้แล้วครับ ใช้ทำอะไรไม่ได้แล้ว ที่เป็นแบบสาระใช้ทำอะไรไม่ได้แล้วขอบคุณครับ iPad แต่ก่อนผมซื้อเล่นๆไม่ได้คิดว่าจะใช้สอนหนังสือผมซื้อ iPad Air อะไรสักอย่างเนี่ยครับ Air 2 หรืออะไรเงี้ยครับไม่คิดว่าต้องใช้พอเป็นโควิดรุ่นพี่คุณอ่ะผมก็เลยต้องซื้อเครื่องเนี้ยครับเพราะว่า iPad Air 2 มันรับปากกาไม่ค่อยดีครับมันเขียนไม่ค่อยได้เนาะก็เลยต้องลงทุนจะไปตามเขาทุกปีไม่ไหวครับอะไรนะครับโปรรุ่นใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาออกมาอะไร M2 M อะไรอีกแล้วครับ M1 คุ้มกว่าใช่ไหมครับอุ้ยอันนั้นมันรอดอคุณแล้วครับโอ้แล้วสายทำไงจะให้ถึงครับนี่สายยาวมากปฏิทินกลับมาแล้วนะครับปฏิทินห้องนู้นหายไปเพียบเลยครับเกิดอาการเหมือนกันห้องนู้นวันนี้ไม่เจอเยอะเลย โอ้ยขอโทษครับตายแล้วเป็นไรไหมครับโอ้ยตกลูกเลยเสร็จเลยเชิญครับซื้อใหม่ให้คุณชดใช้นะiPhone 14 นี่เอา iPhone 7 2 เครื่องไปแทนแล้วกันนะครับเห็นไหมบวกกันได้14เหมือนกันติดไหมครับอันนี้เอารีโมทเขาไงเนี่ยเปิดโปรเจคเตอร์ไงครับอัตโนมือalright โอเคไมค์ก็ไม่ติดนะครับเปิด amplifier ก่อนครับอ้าวก็เปิดแล้วดิ test 1 2 3เสียงออกนะครับอ๋อห้องนี้มันต้องเปิดดังๆหน่อย test 1 2 3 1 2 3 test
1 2 3 เทสครับ 1 2 3 โอเค 1 2 3 ต้องปรับเกณฑ์เยอะๆ alright โอเค ก็ต้องเช็คชื่อใช่ไหมห้องนี้นะครับ we would not talk about it 6 chapter open okay 605 มีใครแจ้งมาเพิ่มไหมครับไม่มีเนาะทำไงให้โปรเจคเตอร์ออกครับรีโมทป่ะหรือว่าลูกอาจารย์ต่อด้วยอะไรก็ HDMI แล้วต้องปีนขึ้นไปป่ะหรือว่าไงเขาไม่มีรีโมทไว้ให้คุณเลยห้องนี้โอเค test 1 2 3 คุณ1 ลาวส่งหมดเลยแล้ว มานะมาอย่างช้าๆนะครับมาอย่างช้าๆโอ้อันนี้แน่นเลย alright มาแล้วเอานะแล้วก็ต้องเปิดห้องซูมให้คุณด้วยใช่ไหมมีคนจะเข้าไหมไม่มีเลยนะครับแต่เราก็เปิดไว้ให้นะครับโอเคlet's see shower out โอ้โหยังนิ่งๆกันอยู่เลยต้องไงให้ผมรอก่อนเนาะหรือว่าไงครับหรือว่าเพื่อนกลับมาเช็คตามทีหลังถูกมีวาดรูปด้วย great Okay, let's first start our lecture and then we will talk about the class attendance later. Okay. มัทุนนิยาคือใครครับสอนเคมีเป็นออกประจำชั้นคุณใช่ป่ะห้องนี้ของใครห้องนู้นเป็นอาจารย์ประจำชั้นของ604อ๋อเขาบอกว่ากลับมาใช้ห้องเดิม604โดนน้ำไหลใส่ใช่ไหมหรือว่าไงอะไรนะครับพร้อมยังพร้อมแล้วครับผมเลยรอพวกคุณก็เลยจะเปิดเลคเชอร์ก่อนละโอเคเช็คก่อนก็ได้ครับ alright 605 this one right โอเคมีเล่นกีตาร์ให้ดูแล้วมาเปิดคอนเสิร์ตข้างหน้าดีกว่าโอเคชวกรนะครับชวกรมาแล้วนะครับแล้วก็พัทลิศครับพัทลิศนั่งนู่นนนภัทรนั่งด้วยกันอยู่ไหนครับเนี่ย
นนทพัฒน์ปรองดอง วิจักรไปตรวจตาใช่ป่ะวิจักรก็ธนภูมิก็โคโรนาไวรัสใช่ป่ะเป็นกันเยอะนะครับไปติดตอนอยู่ที่โรงเรียนนี้หรือว่าไปติดตอนที่รอดอหรือยังไงไปติดจากโรงเรียนอื่นเหรอติดจากที่เยอะมากเริ่มตุ่ยแล้วโอเครัชนนท์ครับโอเคครับแล้วก็พักขพลครับผมพีระดลครับโคโรนาไวรัสปฏิมากรนะพักขพลครับแล้วก็วิศพรครับผมแล้วก็ปฏิทินครับปฏิทินกลับมาแล้วนะครับปฏิทินหวังว่าไม่เป็นอย่างวันรุ่งนะครับมีคนไหมที่แบบว่าเป็น2 รอบ 3 รอบเงี้ยมีไหมฮะประเทศเป็นบ่อยเลยครับโหมาก่อนผมยังไม่ได้สักรอบเลยนะครับโอเคไหมไม่ดีกว่าโอเคไหมแค่นี้ก็เจ็บคออยู่แล้วนะครับโอเคไหมอากีราครับเจตพัฒน์ครับเจตพัฒน์ตรงนี้ทัศครับทัศไม่มีคนแกล้งนะคนหลับเขาไม่อยู่นะครับวันนี้ต้องไปธุระกับคุณแม่นะครับแล้วก็นัฐกิจครับนัฐกิจเขียนโปรแกรมเก่งใช่ไหมไปแนวนั้นใช่ไหมครับนัฐกิจสรุปคุณได้รางวัลที่1ป่ะที่ลาดกระบังฮะได้ที่3ป่ะได้เกือบโลนะไม่ใช่เข้ารอบนะครับโอเคมากสุดยอดมากชื่อทีมคุณนี่โอ้โหสุดยอดมากผมอ่านชื่อทีมคุณแล้วโอ้โหวสินครับวสินกลับมาแล้วนะครับได้ไปสัญชาติอะไรแน่ไม่ได้แล้วครับอ๋อโอ้โหโอเคครับเจริญธรรมครับเจริญธรรมธนากรครับครับก็รักสิทธิ์ครับครับแล้วก็คงนัดครับผมคงนัดต่อไปเนี่ยผมไปต่อไปเที่ยวมาอ้าวโอ้ไม่ต้องลาด้วยเนาะสุดยอดผมบอกไปอย่างนี้ของโอ้เยอะกว่าผมอีกภูมิวิทย์ครับได้เอวเท่าไหร่ครับผมจำไม่ได้แล้วหลายปีมากแล้วนะครับโอเคไหมพงศกรครับเอาไม่ลาแล้วเลิกลาแล้วนะครับไม่สนใจแม่กับน้องชายผมอุตส่าห์นั่งอ่านอยู่โอ้โหคุณจิตใจดีมากเลยนะโอเคไหมมาแล้วนะแสดงว่าคุณพ่อคุณแม่คุณแม่แข็งแรงแล้วใช่ไหมไม่เป็นแล้วพี่ภูครับพี่ภูพี่ภูตัดผมสั้นเลยช่วงนี้โอเคคุณกฤษไม่อยู่นะครับไปธุระกับทางบ้านนะครับเหลือนนทพัฒน์นะนนทพัฒน์ What happened question ไว้ก่อนนะมาแล้วแจ้งนะนนทพัฒน์มาแล้วแจ้งนะถ้าไม่แจ้งเป็น absent ทันทีนะครับโอเคไหมหมดชั่วโมงนะครับโอเคครับก็อัปโหลดใช่ไหมไปที่กลุ่มของเรา605ไปไม่เอ่ยไปนะเรียบร้อยครับปุ๊บ605แข็งแรงไปแล้วนี่นะครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับเอาคนพันธุ์มาแล้วมาครับโอเคแก้แล้วกันนนทพัฒน์มาแล้วครับ
605. Fertig. Check that. Okay. Now we talk about our story. In fluid and solid and fluid zoom นะครับเพื่อจะมีคนเข้ามาดูนะครับแต่ก็ไม่มีห้องนู้นก็ไม่มีนะครับโควิดนอนอยู่บ้านสบายๆนะใช่ไหมครับ ผมว่าเขาเล่นเกม เล่นกันหนึ่ง Alright, we arrive at the calculation of the this for right angle form นะครับคำนวณไปแล้วเนาะที่น้ำตกในแองการาใช่ปะก็ไปข้อถัดไปครับ This one is quite simple, right? The width, the height. We arrive at this example, and it's something about the hose and the water flow rate. Right? Water is the candidate of the fluid. Okay. In the first scenario, they say the bucket of 30 liter, okay, is filled by the water from the hose with this diameter in 1 minute, right? So if you have a container like this, 30 liter เอ้าทำไมกระดานมันสั่นๆห้องนู้นเขาเล่นชนอะไรกันดู This is the hose, right? What you can know is the water flow rate from this. Okay, water is going to flow like this onto the bucket, which is a kind of container, right? Then you can find the water flow rate, which is this variable delta V by delta T, right? Volume change is 30 liters, so it's going to be 30 liter by T is 1 minute, right? This bucket is filled by 1 minute. So in 1 minute, so we would have here 1 minute. Or in terms of SI unit, we would have 30 times 10 to negative 3, right? Cubic meter per second, right? Is the SI scale of time. So in 1 minute we have 60 seconds, right? And you can cancel 30 and 60 is number 2, right? So you would have here 0.5 times 10 to negative 3, or it's simply 5 times 10 to negative 4 cubic meter, like this. All right. Yeah, that's the water flow rate you can get from the first scenario. In the second scenario, the next scene is that the same hose is connected to the nozzle, which is a kind of device that provides a smaller hole. Okay, so with smaller hole you will get higher speed of the water flow. So but the water flow rate will be the same, right? They say that water hose has
2.5 diameter. D here, D is 2.5 centimeter. And D from the nozzle is, oh, they don't provide the diameter, they just say the area. The area is 0.5 square centimeter. 0.5 means times 10 to negative 4, right? It's going to be square meter, the SI scale, right? And the nozzle is attached to the hose, and this nozzle lies above the ground. This is the ground, right? The ground by 1 meter. All right. The height here is 1 meter. All right. Of course, the water will flow in this way, right? It's gonna move like this in projectile motion, right? And what they want to know is the distance here. What is D? In this case, of course, along the x-axis, you would get the velocity ux, right? Which can be calculated from delta v by delta t times a and v, right? And along the x-axis, you have no initial speed at all. Meter per second. Uy is 0 meter per second, all right? We don't have initial speed along the y-axis, but we have initial speed. It's the constant speed along the x-axis. Let's lift the background a little bit up so that we can have more space to write. Okay. Now try to find ux first. Ux could be found from the continuity equation, right? Ux times a, which is the area of the nozzle, would be equal to the water flow delta v by delta t, right? And if you want to find ux, it's going to be delta v by delta t divided by the cross-sectional area. The flow rate is 5 times 10 to negative 4, and the area is 0.5 times 10 to negative 4 as well. So it's going to be simply a nice number, 10 meter per second. All right. You get a constant speed, okay. And with the time t, because there is no acceleration, there is no force along the x-axis, so that will be a constant speed. So the constant speed, which is ux, will be d by t, right? The total time that lasts for the motion along this distance. T can be found from d by ux as well. Okay, we'll keep this relation. And along the y-axis, we start from the initial speed by uy, and we end up with the height of 1 meter for this motion. So the formula we're going to use is S equal to ut plus 1 by 2 at squared, right? The acceleration exists in this way, right? And that's
that corresponds to the gravitational acceleration on Earth is 9.8 meter per second square or something like that, or simply number 10. All right, but the initial speed doesn't exist, is equal to 0, so this term will be 0, right? The first term. And s is the distance for this motion will be the height, which is number 1. So once we write down this equation again, it's going to be h equal to 1 by 2 g t squared, right? And as we know that t is d by ux, we will substitute t by d by ux. So it will be 1 by 3g d by ux squared. Okay, and you move number 2 to the left hand side, g to the left hand side, ux as well. You will get 2h by g times ux square will be d square, right? And you need to solve this equation for the variable d, the distance, right? We want to know the distance of from the north, so right along the x-axis. Okay, then d will be ux, right, and square root 2h by g, right? Ux is simply number 10, and 2h square root h is 1 meter, yeah, 1 meter, only number 1, and divided by 9.8. So once you leave this number into the calculator, you get it stands as 4.51. Okay, 4.51 meter, right? The distance in the SI scale. Okay, and that's it for this problem. For the problem about water hose and nozzle, right? Now we move to the next topic. โหนี้ผมยืนใกล้กระดานมากๆเลย Okay, the next topic is Bernoulli's. Okay, Bernoulli's equation. Bernoulli is the guy in Switzerland. Okay, yeah, he is a physicist. ประเทศนี้ผมเคยไปนะแพงทุกอย่างโอเคไหมสวิตเซอร์แลนด์แพงทุกอย่างผมไม่กล้าซื้ออะไรทานเท่าไหร่ครับโอเคไหมคืออาหารแซนด์วิชที่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะคุณไปนั่งทานร้านอาหารดีๆในประเทศเยอรมันได้เลยโอเคไหมแต่ว่าถ้าอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์คุณทานได้แค่แซนด์วิชซูเปอร์มาร์เก็ตโอเคไหมครับแพงทุกอย่างนะครับโอเคสวิตเซอร์แลนด์ Daniel Bernoulli is a Swiss physicist. Okay, he is in the 17th century, and he derived the expression that has some relation from pressure of a fluid to speed and elevation. Bernoulli's equation is a consequence of energy conservation. Okay, and he applies the energy conservation to the ideal fluid. And what is the ideal fluid in Bernoulli's equation? It means the fluid that is incompressible, so the volume cannot be shrunk, okay, cannot be reduced, okay, and it's non-viscous. So what is that? Viscous means there is no friction between between different layers of the fluid, of the water, for example, and it flows in the non-turbulent way. There is no complicated motion of the water. It flows with the steady state. What I say, steady state manner. It has a constant velocity. Okay, we assume that there is no acceleration of the fluid that flows in container, in the pipe, in the hose, and so on.
Okay, there are two major forms of the Bernoulli's equation. The first one is this one, okay, P1 plus rho Gy1, 1 by 2 rho V1 square. This is the pressure term, this is the potential energy per unit volume. And here is the kinetic energy per unit volume as well. Okay, it means that the pressure, the kinetic energy per unit volume, potential energy per unit volume has the same value at all points along the streamline. And in the second form, we have the summation of any pressure, potential energy per unit volume, and kinetic energy per unit volume will remain constant like this. Okay. Before we go to the example for the calculation, we're going to see some effects that really take place in laboratory, in experiment, or in some application that you can realize. Okay, when to the effect, it means refers to decrease of the static pressure in the fluid, flowing fluid, with the increasing flow velocity due to energy conservation. What does that mean? If you let the fluid flow from left to right, and here you have a bigger, greater cross-sectional area side, and smaller cross-sectional area side, number 1, right? With the higher area, with the greater area, you'd have lower speed, but you have high pressure. Okay, at the lower end, with smaller cross-sectional area, you would have higher speed. You have more speed, and you have less pressure. Okay, less pressure than the bigger side. Okay, because energy is dedicated to kinetic energy. Total kinetic energy is dedicated to pressure. Okay. Now we move to something that can be better seen. If you don't have that, okay, it's the same figure, but it's shown in more experimental way. This is the gate. Okay, a gate at the low pressure, gate at the high pressure. With the bigger cross-sectional area, you would have low flow velocity. And in the smaller pipe, you would get high flow velocity with less pressure, okay, lower pressure. Okay, if you don't have the gate, you just connect both sides by using a pipe like this, and in the pipe you just let the liquid occupy some space. Okay, when you let the fluid flow from left to right in the same way as in the previous figure, of course in the bigger cross-sectional area you would have lower speed, but the pressure is higher. Okay, and at the smaller cross-sectional area side you would have higher flow velocity, but the pressure will be lower because the pressure is dedicated to the kinetic energy. At both ends, you have higher pressure, you have lower pressure. So, of course, the higher pressure would try to push the liquid from this side to another side. And from what you have learned before, the pressure of the fluid, the pressure at this level will be equal to each other because this one will be a pure pressure from the bigger side of the pipe, and at this side you would have the pressure caused by the low pressure plus the rho GH term, the potential energy of this quantity. Okay, and that's the way to the effect, right? Another one is the wing analysis.
this is the airplane, right? Once it's going to take off, it's going to have some inclining or something, inclining angle. Okay, the angle is going to be a little bit positive, right? Here you will have higher speed because your distance is greater. So the speed here would be greater than low. And underneath the wing of the airplane, the geometrical route here is quite straight, right? It's a long straight, so it doesn't occupy so much distance. So the velocity here will be low, but the pressure will be high. Okay, when you have high pressure and low pressure, the molecule of the air try to lift this one up. Okay, it's going to be forced according to the cross-sectional area of the wing. Okay, นะที่เขาออกแบบปีกเครื่องบินเป็นรูปทรงเนี่ยเพื่อว่าให้ข้างบนมันมีระยะทางที่อากาศวิ่งเสียดสีผ่านให้ได้เยอะกว่าพอวิ่งได้เยอะกว่าระยะทางมากกว่ามันก็จะมีความเร็วมากกว่าใช่ไหมพอความเร็วมากกว่าแรงดันตรงนี้ก็จะต่ำกว่าเพราะว่าพลังงานถูกใช้ไปสำหรับ kinetic energy พลังงานจนของการวิ่งของอากาศหมดแล้วพลังงานที่เก็บอยู่ในรูปความดันมันก็จะต่ำแต่ตรงนี้ออกแบบเครื่องบินนั้นเป็นเส้นตรงมันไม่กินเส้นทางเยอะมากดีไม่ยากความเร็วมันก็จะต่ำพอความเร็วต่ำแรงดันก็จะสูงเก่งไหมผมไม่รู้คนออกแบบมันรู้เรื่องพวกนี้ก่อนแล้วค่อยออกแบบหรือว่ามันสร้างมั่วๆแล้วเครื่องบินบินได้มันค่อยมาวิเคราะห์ทีหลังผมก็ไม่ทราบหรอกเก่งไหมสร้างมั่วๆแล้วลองบินเองผมว่าสองพี่น้องตระกูลไรน่าจะมั่วๆก่อนนะเก่งไหมแล้วพอบินได้ก็เลยค่อยมาวิเคราะห์ทีหลังเก่งไหมเมื่อคุณมีแรงดันสูงแรงดันต่ำพื้นที่ปีกเครื่องบินรับลมได้มากเท่าไหร่มันก็จะเป็นปริมาณแรงที่มันจะสามารถทำให้เกิดยกตัวปีกเครื่องบินได้เพราะปีกเครื่องบินเชื่อมอยู่กับตัวเครื่องบินมันก็ยกตัวเครื่องบินได้โอเคไหมครับก็เลยเป็นแบบนี้ alright อันนี้คุ้นๆนะครับ โอเคครับพวกผมเรียนในไบโออ่ะครับการแลกเปลี่ยนออกซิเจนในปลาอะไรอย่างเงี้ยครับเจอแรงvelocity สูงของน้ำอะไรเงี้ยครับมันจะทำให้มันก็เชฟแบบนั้นเลยเชฟแบบนี้เลยใช่ไหมประมาณนั้นนะธรรมชาติแต่ถ้าคุณเรียนไปถึงปริญญาตรีนะอย่างผมสอนปี2ครับมันจะมี mathematics for engineering 2คณิตศาสตร์สำหรับวิศวกรรมตัวที่2นะตัวที่1เรียนปี1ตัวที่2เรียนปี2มันจะมีวิธีออกแบบปีกเครื่องบินให้ได้รูปทรงเนี้ยโดยใช้สิ่งที่เรียกว่า conformal mapping ซึ่งเป็นแมทอย่างเดียวเลยเข้าไหมมันคือฟังก์ชันประเภทหนึ่งนะครับหรือว่าแปลภาษาไทยก็คือการส่งคงที่เนี่ยเข้าไหมซึ่งผมกำลังจะพาพวกปี2ไปดูงานการบินไทยเกี่ยวกับเรื่องเครื่องบินโดยใช้คณิตศาสตร์ออกแบบปีกเครื่องบินให้ได้รูปทรงเนี้ยเข้าไหมใครๆโค้งๆอย่างเงี้ยใช้คณิตศาสตร์ออกแบบนะครับเข้าไหมไม่ใช่เรียนให้ปวดหัวเล่นเฉยๆผมไม่รู้พวกชีวะอะไรนะแต่ว่าวิศวะเราใช้คณิตศาสตร์เพื่อว่าเอามาสร้างให้มันเกิดประโยชน์ต่อมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราไม่ได้แบบปั้นปีกเครื่องบินมั่วๆนะเรากดฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์แล้วเราก็สร้างตามนั้นนะครับโอเค that's the way we get lifting force to the wing of the airplane alright now it's time for us to do some calculation so that we can better understand the Bernoulli's equation. Okay. A nearsighted sheriff fires at a cattle rustler with his trusty six-shooter. His six trusty อันนี้ปืนเลยใส่ลูกกระสุน6 อันอย่างเงี้ยเหรอใช่ป่ะลูกโม่ปะหรือว่าอะไรใช่แล้วประเทศอะไรครับเชอร์ลิฟเนี่ยมันเป็นประเทศอะไรต้องมีอเมริกาเนาะประเทศไทยในอำเภอมายิงต่อสู้ผู้ร้ายมีไหมประเทศไทย
ไม่มีนะนายอำเภอเซ็นเอกสารนั่งโซฟาอยู่ในห้องแอร์อย่างเดียวครับแต่ว่าที่อเมริกานี่นายอำเภอเป็นไงนายอำเภอก็คือผู้ถือกฎเป็นตำรวจโดยปริยายเนาะเพราะว่าอเมริกามันสมัยแรกๆ193 1947อะไรพวกเนี้ยยุคนั้นอ่ะมันยังไม่ค่อยเจริญใช่ป่ะก็เป็นเถื่อนๆทุกวันนี้มันก็ยังเถื่อนๆอยู่นะครับโอเคไหมเป็นประเทศที่ให้คุณพกปืนได้โอเคไหมแต่ประเทศไทยก็พกนะตำรวจที่ไปฆ่าเด็กยิงเด็กมันก็พกเหมือนกันต้องมีใบแต่มันจะเกี่ยวกับพวกราชการเนี่ยถึงจะมีปืนประเทศไทยแต่อเมริกานี่คนธรรมดาเนี่ยมีบัตรประชาชนเฉยๆเนี่ยก็ถือปืนได้โอเคไหมก็จะดูเถื่อนๆครับโอเคไหมเพราะว่าหนังสือนี้ตัวอย่างนี้ผมเอามาจากหนังสือของคนที่เป็น textbook จากอเมริกามันก็เป็นเรื่องราวของเชอริฟโอเคhe tried to find a wrestler นะครับคนนี้ไปสมัยนั้นมันขโมยวัวขโมยควายนะเขาไม่ได้ขโมยแบบไม่ได้ขโมยiPhone ไม่ขโมย PC ไม่ขโมยโน้ตบุ๊กสมัยนั้นมันยังไม่เจริญขโมยวัวขโมยควายเนี่ยก็นายอำเภอก็ยิงครับโอเคไหมเพราะว่าต้องสกัดจับผู้ร้ายนะครับโจรโอเคbut unfortunately the bullet misses that thief so and apart from that there is a tower that contains the water tank and the bullet hits the wall of the water tank and it's break the water tank and we get the result like this okay this is the water tank the bullet just destroy and the wall here and that is the hole right ก็เหมือนกับขนมอะไรกระป๋องนมข้นตาหมีคุณไปตอกรูข้างๆก็มีรูใช่ป่ะเอาตะปูตอกโอเค then the water will try to escape through this hole right แล้วเรื่องราวก็เกิดขึ้นถัดมาโอเคไหมif the top of the tank is open to the atmosphere determine the speed at which the water leaves the hole when the water level is 0.5 above the hole oh sorry นะครับถือว่าแทงน้ำฝาเปิดนะครับแล้วก็ระยะที่ลูกปืนทะลุผ่านเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำประมาณ 0.5 เมตรเขาให้หาว่าน้ำที่มันกำลังพุ่งออกอย่างเงี้ยมีความเร็วออกเท่าไหร่นะครับโอเคไหม so we will use the Bernoulli equation okay we have 2 points to consider the first point is the exit right the output the second point is the input okay the water level okay that's the second point we're going to apply the Bernoulli which has 3 terms right pressure term kinetic term and potential energy term right 3 terms to both locations okay at the second location of course there will be molecules of the air right there will be pressure P0 which 1.0135 or something 10 to 5 Pascal okay we have P0 plus rho g there is no rho g right it's 1 by 2 rho v2 square but if we assume that the tank is very very big the water speed that goes down is nearly 0 okay this hole is very tiny if this container has a very big wide open the water will go very very slow nearly 0 meter per second right and here we have next one rho g y2 and on another side of the equation we're going to consider the location number 1 we have P0 as well right เมื่อเจาะลูกกระสุนเจาะตรงนี้ปุ๊บโมเลกุลอากาศก็จะดันทำให้เกิดแรงดันเช่นเดียวกันเนื่องจากว่ามันไม่สูงต่างกันมากเราถือว่ามันเป็น P0 แล้วกันเท่าไหร่ 0.5 เมตร P0 as well the second term on the second side plus 1 by 2 rho v
V1 square, right? Because the water is going to get out of this hole with velocity V1. And we have the potential energy rho g y1. But you know that this is y2, this is y1. y2 is greater than y1 by 0.5 meter, right? So once you have the same thing, P0 on both sides, you can cancel. And if we assume that V2 tends to 0, this term will remain 0 as well. Okay? ก็ถือว่าแทงน้ำมันใหญ่มากๆระดับน้ำที่ลดลงมันแทบสังเกตไม่ได้เลยนะครับเกิดเป็น0เนี่ยเราก็ถือว่า V2 เนี่ยเป็น0 so you move this term to the left hand side you get rho g y2 minus y1 equal to 1 by 2 rho v1 square, right? And you know that this y2 minus y1 is equal to actually h, which is 0.5 meter, okay? And on both sides of the equation, you can observe that is the common term, which is the density of the fluid or that water. And once we want to find V1, we move number 2 to this one, right? And take the square root. You're going to get square root of G, H, E, number 2 as well. And V1, right? So V1 will be the square root of number 2 times 9.8 and 0.5, the height of the water level is square root of 9.8. So use your calculator. เลขอะไรเอ่ยคูณกันได้ 9.8 เลขอะไรกันคูณมันเองได้ 9.8 3 กว่าๆ 339 3.1 อ่ะ 3 จุดเท่าไหร่ 3.2 โอเคหาวิ1ได้ 9.6 ครับ Once you take the square root you get where is that 313 โอเค 3.13 เกินหลักชุดที่จุดที่2โอเค it's around 313 meter per second ครับความเร็วก็ประมาณ 3.13 นะที่มันทะลุออกจากตัวผนังกำแพงได้นั่นครับโอเค and in the second scenario they want to know how far the water will reach the ground from that hole, okay, which is caused by the leak in the water tank. Okay, this is the water tank, right? Water tank, and here is the hole, right? The hole, the water will flow like this in projectile motion. Water will flow, and of course, this is the ground that contains everything. This is the distance. They want to know how far the water will reach the ground. Okay, you know that the horizontal speed. The horizontal speed is ux, which is this one, 313, right? We have got before 313 meter per second, and you get uy, right? Velocity in this way, uy, which is 0 meter per second, right? In the same way, right? This is ux. The distance will be the product of u and t, right? That the time that the water lasts, the time that lasts for water to reach the ground.
we will get d will be ux times t, right? And t will be d by ux, okay, as I mentioned before. And in the y-axis, we start from 0 meter per second, and the height of the hole above the ground is 3 meter, okay? The height here, 3 meter, okay? So we can form up this equation S equal to ut plus 1 by 2 at squared. But uy is 0, this term will disappear. It's going to be 0. So if we properly substitute this equation, it's going to be h, right? 1 by 2 t squared, right? And t is d by ux, right? It will be 1 by 2 g d by ux, right? N square. Our destination is the distance d. We want to find d, so we have to move ux to the left hand side, to left hand side, g left hand side. You would get 2h ux square by g equal to d square, and d will be ux, okay, square root of 2h by g. Okay, what is h? d will be ux, which is the speed 3.13, square root of 2 times h, 2 and number 3 by g, which is 9.8. Okay, like this, and you leave it into the calculator, you will get ผมไม่กดใหม่นะเดี๋ยวมันเลื่อนนะอันนี้นะเอาผลจากอันนี้เลยนะ you get 2.449 approximately 2.45 meter away from the wall of the water tank ก็จะประมาณ 2.45 2 เมตรครึ่งประมาณนั้น2 เมตรครึ่งจากขอบผนังท่อครับคำนวณในนี้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับเพื่ออะไรเพราะว่ารถจอดอยู่แถวนี้ให้ขับหนีไปใช่ป่ะเดี๋ยวมันโดนน้ำรั่วใส่อย่างนี้วะหรือว่าอะไรดีสัตว์เลี้ยงแถวนั้นให้เลยไป 2.5 เมตรอะไรอย่างนี้วะมันจะไม่ได้โดนน้ำคำนวณไปเพื่ออะไรเพื่อให้คุณได้ทำข้อสอบแล้วกันโอเคไหมครับ let's move to the next scenario มีตัวอย่างอีกไหมเนี่ยมีโอ้เหนื่อยละมีคนมาทำให้จะดีมากเลยครับจะขอบคุณมากดีไหมอาจารย์ชอบอู้ไม่ชอบสอนชอบให้นักเรียนออกมาทำให้ดู2ตัวอย่างติดแล้วมันลองหน่อยดีกว่าโอเค a large pipe with cross-sectional area of 1 square meter descends 5 meter. This is the height. Okay, narrows to 0.5 square meter. อันนี้1 ตารางเมตรข้างใหญ่ข้างเล็ก 0.5 ตารางเมตรนะครับถามว่าน้ำไหลออกเนี้ยความเร็วเท่าไหร่ Okay, when the height is 5 meter, okay, the height is 5 meter. โอ้บอกข้อมูลมาwe assume that the pressure at point 2 is atmospheric pressure. The valve is opened wide and water allows to flow freely. คือถือว่าน้ำไม่มีแรงเสียดทาน
ต้องวาล์ววิ่งมานะครับเขาไม่บอกด้วยนะไหลเท่าไหร่ถามว่าออกเท่าไหร่บอกเลยว่าตรงเนี้ย1 ตารางเซนติเมตรไม่ใช่1 ตารางเมตรท่ออะไรยาวพื้นที่น้ำตัด1 ตารางเมตรคงท่อส่งน้ำมันจากรัสเซียอะไรอย่างเงี้ยอาจจะใช่แต่ว่าท่อสายยางธรรมดาเซนติเมตรก็พอโอเคไหมอันเล็ก 0.5 นะครับเราไม่บอกอะไรบอกแค่นี้นะครับโอเคไหมแล้วก็บอกว่าสูงอยู่5 เมตรใช่ป่ะโอ้5 เมตรยาวนะสายยางนี้ต้องยาวมากนะครับโอเค determine the velocity at the output V1 อ่ะใครดีแล้วจะให้ใครเป็นผู้โชคดีมาทำครับ Who is the lucky person นี่นะ26 1อ่ะเอาคนเดียวนะครับคนเดียวนะยังไม่ได้รันประมาณนี้นะครับโอ้ไม่ได้เปิดนี้ไฟก็ไม่เข้าสิเนาะโอเคอ้าวหายไปเลยพอเปิดไฟแบตเข้า iPad เจ๊งเลยเหรอโอเค 1 2 3หมายเลขโชคดีคือโอ้ทำไมมันคำนวณนานจังอินเทอร์เน็ตมันเจ๊งเหรอเฮ้ยทำไมมันเครื่องมันอืดจังทำไมไม่อืดจังโอ้อะไรเนี่ยเอาใหม่ไม่นะครับเอาไม่มาจริงๆด้วยไม่อยากให้นักเรียนออกนะเอาใหม่เว็บไซต์ดีกว่าเว็บไซต์ครับ random from 26นี่นะครับนี่นะ generate นี่ก็คือ generate หมายเลข8ครับหมายเลข8คนไหนเอ่ยเอ้าผมรบกวนคุณสตรีมเกมอยู่หรือเปล่าครับเขาเขียนโค้ดเหรอขอโทษครับขอโทษโอเค this one right อันนี้นะครับพื้นที่1 ตารางเซนติเมตรสูง5 เมตรพื้นที่ 0.5 ตารางเซนติเมตรถามว่าความเร็วน้ำไหลออกเท่าไหร่ให้ข้อมูลมันน้อยมากทำไมบิดมีความลับเยอะให้ข้อมูลน้อยจังครับใช้อะไรเอ่ยใช้ continuity equation แล้วก็ Bernoulli's equation ครับสมการของตาม Bernoulli นะเดี๋ยวผมลบกระดานรอนะโอเค here please เชิญเลยครับมีแค่เท่านี้ต้องเอา iPad มาด้วยเหรอมาเขียนสไลด์มาให้ดูโจทย์ใช่ไหมเชิญครับปากกาตรงกันได้ต้องขอนั่งตรงนี้นะครับเพื่อว่าจะได้มองเห็นครับยืนชิดๆมองไม่เห็นครับมันเอียงครับโอ้นี่ลายมือเตรียมเป็นคุณหมอหรือเปล่าครับเนี่ยเวลาเขียนใบสั่งยาอ่านไม่ออกเลยนะครับ
อ้าวก็แนวคุณหมอเวลาคุณหมอเขียนใบสั่งยามีแต่เภสัชกรเท่านั้นอ่ะที่แบบว่า อ่านออก แล้วเขาก็หยิบยาถูกอะไรให้เราได้ด้วยเหมือนส่งโค้ดกันนะครับผมดูไม่รู้เรื่องแล้วครับ ใช่มันเป็นโค้ดของเรื่องยา ไม่ใช่ภาษามนุษย์ใช่ป่ะ ไม่ใช่ภาษาเขียนภาษาอังกฤษพวกนี้ แล้วครับเขาจะเขียนอักษรตัวแรกกับอักษรตัวสุดท้ายของยา เท่านั้นเฉยๆเลยป่ะอ๋อนี่คือคุณวงในใช่ไหมเนี่ย ใช่ครับอันนี้ค้ายามาก่อนค้ายา มันไม่ใช่อ่ะ ค้ายาเล่นยาเนี่ย อันนี้มันยาริมชายแดนอันนี้เราพูดถึงยาที่ผู้ป่วยตามเภ ยา สั ชาย ช แดน ก ก็ ร มีรหัสนะจ๊ะบ้าง คุณเคยไปฝึกงานใช่ไหมผมงงมากเลยทำไมลายมือคุณหมอเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยผมงงว่า คือให้เขียนว่าเพนิซิลินอย่างเดียวมันนาน สมองเขา มันเหนื่อยใช่ปะ พัฒนาไปขั้นสุดแล้ว ทีแล้วก็ ยึก เอ็นทีเอ็นคือเขาก็จะรู้กัน รู้กันห้ามไปหยิบยาอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มันจะมีชื่อยาเขาก็รู้อะไร เพนิซิลิน มีแค่ อ๋อโอเค มันเร็วกว่า เร็วกว่าที่จะมาเขียนทุกอักขระ ใช่เพราะว่า ไม่ต้องมานั่งคัดตัวบรรจงใช่ไหมครับ ใช่ อ๋อโอเคเข้าใจครับ เพราะมันเซฟเวลาได้เร็วได้รับคิวเพิ่ม ไม่ได้บูลลี่คือผมงงมากว่าทำไมลายมือคุณหมอเป็นอย่างนี้แทบทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะอ๋อเพิ่ง แต่ รู้ ก่ จั อก น เขา เป็นเด็กส่งยา ส่งย้ายมึงอ่ะเฮ้ย แล้วไปปล่อยต่อ V2 ข้างบนครับไหลเท่าไหร่บอกไหมโอ้แต่ลายมืออย่างนี้เหมือนเป็นคุณครูนะเวลาเขียนภาษาอังกฤษออกมา ไม่ใช่ตัวอักขระที่เป็นตัวแปรนะพอเป็นภาษาอังกฤษY คือ height ครับผม Y ลบกัน2อันเป็น height คือ Y 2ลบ Y 1เท่ากับ height height คือเท่าไหร่นะ5 เมตรครับ velocity v1 ครับคุณก็แทน v2 เข้าไปใช่ไหม v2 a1 ส่วน v2 อะไรคุณก็ได้นะ1 ส่วน 2 กับ1 ส่วน 4 บ้างเป็น1 ส่วน 8 บ้างใช่ไหมครับ1 ส่วน 8 v1 กำลัง 21/10อ่ะอันแรกนี้อะไรนะ row g y2 minus y1 row ก็ row ตัดใช่ไหม g ก็ height ใช่ไหม g 9.8 height เท่าไหร่5เนาะก็1 by 2 row v2 square right it's gonna be a1 by a2 ทำ v1 ก็เท่าไหร่อ่ะ a2 a2 is 1 a1 is 0.5 so 1 by ก็4 v1 is 4v2 right ครับ
16. 16 by 2 is 8. Right, 8. 32 นะ32A1 A2 right A2 by A1 A2 เท่าไหร่1จุดเป็น 0.5 ส่วน 1ใช่ไหมก็เป็น 0.25ฝั่งซ้ายคือ2ใช่ป่ะหรือว่าฝั่งซ้ายคือ1โอเค 1 เราต้องการหา1ใช่ไหมครับ V1 ครับ V1 คุณต้องแทน V2 ครับ คุณต้องแทน V2 ครับเพื่อให้ V1 ปรากฏครับคุณต้องแทน V2G Y1 โอเค Y2 minus Y1 no คุณส่วน2ไม่ได้เทอมนี้ต้องเขียนบวกกันอยู่เฉยๆเอาตัดไป1 2แบบนั้นก็ไม่ได้ครับคุณยกเว้นคุณจะเอา2คูณตลอดทั้งสมการครับคุณก็ย้ายไอ้เทอมทางขวาเนี่ยมาอยู่ซีกซ้ายคุณย้ายยังทำไมยืนคูณกันได้อย่างนั้นครับย้ายไปอยู่ทางซ้ายครับ1/2หายไปไหนครับคูณตลอดใช่ป่ะคูณตลอดใช่ไหมโอเคได้ครับเป็น square root by 1 minus a1 by a2 a1 by a2 square ถ้าโอเค 2g
2 times 9.8, right? 2 times 9.8. And y2 minus y1 is the height, which is 5 meter. Okay, and divided by 1 minus A1. A1 is a smaller side, it's 0.5. Okay, A2 is a bigger side, it has 1 square centimeter. And then, please don't forget the square root, okay, operator, otherwise we are going to be wrong. It's 98, right? 10 and 5 is, 2 and 5 is 10, and we get 0.7. 5, it's 3.4, 3.47 21ส่วนรูท3ครับเอาป่ะเพราะว่าเฮ้ย98เนี่ยไม่ใช่40ขอโทษครับไม่ใช่ครับ no เขาไม่ใช่49ไม่983.4 เองThe velocity has the unit of meter per second, right? Okay, let's check whether the answer is correct or not. โอ้นั่งไกลแล้วไม่ลงไม่ลงสังงั้นเป็นไรเนี่ยลูดมือนะครับV1 right 11 4 3 oh very good นะครับปรบมือให้เพื่อนนะครับใช่ไหมโอ้ถูกด้วยนะครับได้เลย okay now we move to the next problem เอาทำไมกดแล้วไม่ไปเกิดอะไรขึ้น okay we arrive at the last example of this chapter และก็ห้องนู้นก็จบตรงปัญหานี้พอดีนะครับ we have the inlet inside diameter of 2 centimeter at a gate pressure 4 times 10 to 5 400,000 Pascal in the second floor which lies 5 meter above the ground we have 1 centimeter diameter of pipe นะครับก็โอ้รูปบ้านยังขึ้นอธิบายก่อน we have the water supply from your tile right and here you have diameter centimeter pipe ก็2 เซนอะรัศมี2 เซนเอ้ย1 เซนดิเนาะมันเป็น diameter and it's connected to supply the hot water tank. It's going directly. It goes direct to the bathroom, to the toilet, to the kitchen. Okay. But inside the house, in the second floor, the pipe is reduced so that the water flow is going to be better. From 2 centimeter pipe, it has here only 1 centimeter pipe in diameter. So, what is the water flow in the second floor? Okay, flow speed at the gate pressure in the bathroom. Okay, in this figure, we're going to first use the continuity equation. V1 A1, right? E equal to V2 A2. We're going to need to find velocity at the second point, second location, point 2, which is V2 here. V2 will be A1 by A2 times V1, right? A1 is pi R1 square by pi R2 square times V1, right? And you can cancel these, right? Or this can be even
written in the diameter form is d1 by d2 square, right, in v1. Okay, the information is the following. The speed in the flow inside inlet side is 2 meters per second. And here you have d1 is 2 centimeter, 2 centimeter, and here we have 1 centimeter square, right? Can cancel 2 centimeter, and you have here also number 2 meter per second. 4 and 2 will be 8 meter per second. Okay, that's it for the first question. Okay, เขาถามว่าน้ำที่อยู่ชั้น2อ่ะไหลออกจากก๊อกตรงเนี้ยด้วยเรทเท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่ก็8 เมตรต่อวินาทีชั้น2นะครับ The next one is what is the gate pressure in the upper floor in the second floor? When we need to deal with the gate pressure, which is the pressure inside the water pipe, we have to use the Bernoulli equation, right? Because it includes the pressure term. In the first side, we have P1 plus rho G Y1 plus 1 by 2 rho V1 square equal to P2 plus rho Gy2 plus 1 by 2 rho Y2 square. If you want to find P2, right? Leave it like that. So P2 will be P1 plus rho Gy. You want to find P2, right? So Y1 minus Y2. Okay, move to this side. Plus 1 by 2 rho V2 square. Okay, P1 is the gate pressure at the inlet side, in the input side. You have 4 times 10 to 5. You have 4 times 10 to 5. Plus rho, which is the density of the water, it's 10 to 3, 9.8. The height is the difference between the first floor and the second floor. It lies 5 meters above the ground, above the first floor. So this will be 5. And in the third term, you're going to have 1 by 2 rho, which is 1,000, and V2 square is this one. V2, as we have got, is number 8, right? Here we would have 64. Okay. Oh, Y1 minus Y2, Y1 minus Y1 is right here. Y1 minus Y2 will be negative 5. อันนี้ใส่ 5 ไม่ได้นะ ต้องเป็นลบ 5 โอเคไหม เพราะว่า Y1 มันอยู่ต่ำกว่า Y2 เป็นลบ 5 นะ so it's negative 5. This term will be negative. And once you put it into the calculator, you will get เมื่อใส่ลงไปในเครื่องคิดเลขครับคุณก็จะได้เกจเพรสเชอร์ออกมามีค่าแล้วครับ 3.21
3.21 times 10 to 5 Pascal in terms of bar or ATM atmospheric, sorry, it's going to be 3.21 ATM, okay, atmospheric pressure, 3 times of that. Okay, and that's for this problem. But no, we have also the last question. How much time would be required to fill a 100-liter bathtub? Okay. Of course, the bathtub located in the second floor. So yeah, we need to use the amount from the second location, right? This one. So the water flow rate, delta V by delta T could be found from A to V2, right? And if you want to find delta T, you have to move A to V2 to the left-hand side. You get the time that you need to wait for the water to fill, to fulfill the bathtub is delta V by A to V2. Delta V is the volume, okay, of the bathtub, which is 100 liter. 100 liter means if you want to convert to cubic meter, it's going to be 10 to negative 3, right? And divided by the cross-sectional area of the second side. Of course, the pipe should have the cross-sectional area in circle, right? Pi r square, right? Pi diameter is 1 centimeter, so it's going to be 0.5 centimeter times 10 to negative 2 n square, pi r square. And regarding the velocity, velocity is 8, right? We have number 8 right here. And you put it into the calculator, you would get the following result. ไม่ลงอีกแล้วเป็นไร Bad on. Okay, yeah, that's the flow rate. It's 159 seconds. 159.16 seconds. Okay, that's it for this problem. And we finished, or not yet. The Bernoulli's equation would play also the role to the wing of the airplane like this. This is the wind direction. The wind underneath the wing, the wind underneath the wing of the airplane wing. Okay. High pressure, low pressure, there will be lifting force, but in reality, if you take into more effect into account, there will be also drag force, right? A force which is the force that try to put the wing in this way, in this direction. And the total vector of the force will be the combination of the drag force and the lifting force. So total force will be like this. Okay. And เนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็นสันนะที่ดันลงด้วยนะมันก็จะมี drag force ไปอย่างนี้ด้วยไม่ลงอีกแล้ว So let's compute the airplane wings, okay, which has the area of 4 square meter, is not big. Besides, so that airflow over the top of the wing is 245, underneath the wing 222. Find the mass of the airplane such that the lift force on the airplane will support its weight. Assuming the force from the pressure difference across the wing is
directed straight upward. We neglect the drag force. Okay, we neglect the drag force. We assume that there is only lifting force at both wings, right? Okay, let's draw the shape of the airplane like this, right? ทุกคนเคยเห็นปีกบินเครื่องบินนะ So the lifting force will be the force in this way, right? Try to lift the airplane up. This is lifting force. And another side of the wing, there will be also a lifting force because the airplane has two wings, right? There will be two times F, which should be E. Once we draw in this way, this is the airplane, and here is the wing. There will be two forces like this, F, and another F, right? Another F as well. Another F from another side of the wing of the airplane. And here we have the curvature W, which is mg, the mass and the gravitational acceleration of the airplane, right? They want to know the mass of the airplane. So anyway, force, the lifting force, could be found from the basic formula, which is P is F by A, right? If you want to find F will be P times A, pressure and the area of the wing, okay, of the airplane. So F will be P times A. Actually, P is delta P with the pressure difference. F will be delta P times A. You would have on the left hand side 2 delta P times A. Alright, 2 delta P times A. F divided by M. Oh, sorry, divided by G will be the mass of the airplane. So the pressure difference, we couldn't find pressure difference easily. We need to draw or express the Bernoulli equation so that we can find the pressure difference. เราต้องขึ้นสมการเบรนูลลีนะครับ This is the wing, right? Here we have P0 as well, right? We have P0 underneath the wing, under the wing. We assume that the thickness of the wing of the airplane is not so much. The potential energy per unit volume can be neglected. So it's P0 plus, okay, this is location number 2. This is location number 1. P0, the first side, 1 by 2 rho V1 square plus rho G Y1 and P0 plus 1 by 2 rho V2 square, right? And plus rho G Y2. And you can see that when the height, the thickness of the wing is not so much, this term can cancel, can be neglected. And the pressure as well, right? Because it's connected to pressure, P0 will be the same. So I'm sorry for that. No, it's not P0, it's P. This is P1. Oh, sorry. This is P1. This is P2. This is P2. P1. We're going to need to find delta P, right? Delta P. Which P is greater? P1, right? Is greater than P2. If you move P2 to the left-hand side, you will get
delta p which is p1 minus p2 is actually equal to, you need to move this one to the left hand side, 1 by 2 หมดเวลาแล้ว rho v2 square minus v1 square okay and you leave the number นะครับคุณก็แทน 1 by 2 rho into this one 1 by 2 will cancel this one right rho v2 square minus v1 square times a divided by g is going to be m. Okay, rho is what the density of the air, which is 1 kilogram, right? 1 kilogram per cubic meter. V2 is the higher one, the top 245 square. V1 is 222 square. A cross-sectional area of the airplane is 4 square meter. 9.8, you will get the mass of the airplane. Okay, see you on Friday. Okay, this Friday. Bye bye ครับ สวัสดีครับ คุณนำหน้าห้อง 604 เยอะเลยนะโอเคไหมเขายังไม่จบบ้าน2 ชั้นนั่นเลยอันนี้คุณขึ้นเครื่องบินแล้วปีกเครื่องบินแล้ว alright เดินมาค่ายกูหน่อยเนี่ยกวดดีไอโฟนอยู่ไหนหนองวิทย์ในไทยไม่ดีซีไม่ดีซีนะครับคุณไม่ต้องเป็นวิศวกรก็ได้นะเป็นนักดนตรีอ่ะรวยมากกว่าเป็นพวกหมอพวกวิศวะด้วยโอเคไหมแต่คุณต้องดังนะฮะอันนั้นแหละครับคุณรายได้ดีกว่าเรียนวิศวะครับอ๋อผมต้องเซ็นเนาะขอโทษครับลืมไปเลยโอเคเดี๋ยวขอยืมปากกานิดนึงครับโอ้ปากกาก็พอกดแล้วกระเด็นออกเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวยืมคนนึงก็ได้สรุปพงศกรไม่ต้องดูแลพ่อแม่นะครับเขียนที่ไหนดิอย่างนี้เลยแล้วมีใครขับครับใครขับโอ้ห้องนู้นเยอะครับมีครับเดี๋ยวใครขับมือถือไว้หน่อยอ๋อคนขาดเหรอครับคนขาดผมต้องไปคุณไล่ไฟล์ดูได้ไหมผมส่งไปแล้วอ่ะมันไม่น่ามีนะห้องนี้ไม่น่ามีครับสอบนี่เขาสอบเพลงยากไหมครับสอบไม่ไปเหรอจำได้ว่าผมเรียนขุยตอนม.ต้นนะฮะผมก็ไม่ทราบกันผมก็เรียนสมัย